Lì non ci siamo stati però Che cazzo ho fatto? Scusa che cazzo è questa roba? Perfetto Abbiamo attivato la corrente? No manca ancora questo Ma non c'è una donna Ancora opila birds Ma non era volato di sotto St'uccello di merda Che palle st'uccello Madonna ancora Tocca rificia a tutti i pulsanti Dov'è il robottino? Meno male è già in posizione Sì ma quindi io devo scappare Nel verso opposto? Cioè io devo correre di là? Ma cosa? Ma cosa? Ma cosa? Con sti occhi Sti occhi Sparati mamma mia Che cazzo si è fumato st'uccello? Bene Allora adesso noi entriamo Ma vai a fare Mi sto cagando addosso Cioè davanti c'ho quello bianco Dietro c'ho l'uccello L'uccello padulo Che vola all'altezza del culo Comunque si bisogna andare verso quello bianco Che spunta più o meno lì Bene Veloce Non mi interessa Io gli vado incontro Non mi interessa Ok Che vuole fare sto tizio con me? Posso entrare? Mi scusi Non voglio recare disturbo Io sono qui in buona fede No non me lo dire Ti prego Io faccio schifo a scuola Che Ok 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 mi devo Mi devo sedere? Dimmi tutto Matematica Cosa? No no ti prego Ti prego Niente quiz Sulla matematica Per cortesia Cosa? 6, 8, 7 Cosa? Ok Ok Devo usare Questo Eh ma che crudeltà però Ma che trattiamo così i bambini in questa scuola? Ma io perché devo fare sta roba? Perché? Perché? Perché mi ritrovo qui A fare sta roba? Cosa ci fa il mio robottino qua? Allora se sbaglio verrò punito Se io Sì ma Ma come cazzo faccio io a farlo? Cosa? Che? Devo pigiare uno di questi copi Ma che cazzo? Ma non ho fatto niente Sto gioco È incredibile Ma cos'è? Tipo Come si chiama? Tipo Baldis Basic Ma che cazzo vuol dire sta roba? Ma come faccio a fare sto calcolo? Sì mi siedo Fammi vedere un attimino Non posso far venire qui il mio amico Sì Sì Io ho capito Ma cosa? Ma cosa wrong? Ma cosa wrong? Io li provo tutti e quattro E vediamo Oh e che cazzo E uno di questi sarà Ma io non sono realmente seduto Non ho le gambe Che cosa sono? Sono un telecomando Va bene sì Dai voglio provare questo Oddio Eh certo L'ho provato di tutti Mancava solo quello Mi sembra Quattro Fa quattro Fa quattro Ma che cazzo ne so Perché quattro E questo Questo Oddio Oddio Ok Posso fare una pausa Che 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 Ok una pausa Ricreazione Io sto qua sopra Nell'angolino Un dollaro Ma dai fammelo prendere Ma che sono sti palloni con gli occhiali Aspetta perché Che è sta roba Che cos'è Cos'è una gomma da masticare attaccata al muro Cosa devo fare qua Io sto raccantando tutte quelle che vedo qua dentro ma Ah ok Dovevo dargli una gomma per prendere il dollaro Io te lo do un dollaro E te che mi dai in cambio Questo Ah ok Vogliono indietro i loro amici I birilli mafiosi E questi occhiali li devo dare A chi li devo dare a sti occhiali Ho finito il break Ok si Si Torno subito Ok si Ok Se non rispettiamo finiamo nella presidenza Di BAM BAM Accidenta lui Si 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 Tutto quello che vuoi Si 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 Allora ho gli occhiali Quindi mi posso sedere qua Perfetto Posso respirare almeno Quanto è caldo il sole Quanto è caldo il sole Mannaggia quella Quindi questo non è Io non capisco il nesso tra quello che dice e quello che c'è scritto sul banco Non proprio Ma poi sti palloni che mi osservano Non mi lasciano concentrare Colpa loro Quanto è caldo il sole Popular kid Quante braccia un polpo Otto Sta cosa che ti devi risorbire Sempre Sta storiella Tutte le volte Si si Ma poi guarda un ceppo proprio Ferma Ma dove cazzo gli esce la voce dal culo Un minimo movimento delle labbra Della bocca Qualsiasi cosa sia Quella che c'ha sulla faccia Class Si Perfetto Un po' schizofrenica eh Leggermente lunatica Questa insegnante mi sembra Bene le prime La prima in alto È sbagliata Quella a destra è sbagliata Sarà Quella verso di me Più vicina a me Giusta Eh che cazzo Prossima domanda A 5 sensi Oddio Mannaggia la putta Adesso dovrebbe essere Loud Kid È l'unico modo Io non capisco il nesso Loud Kid Ma che cazzo vuol di Vuol did Questa dai No Oddio Oh Sì Ok posso andare Ma per forza Così bruscamente Bisogna fare Ecco gangster Che cosa posso fare Che cosa posso fare per avere Un soldo Ah c'ho gli occhiali Quindi posso avere Vuoi un soldo No Vuoi i soldi di questi stronzi Allora bene Io ho fatto Piazza pulita di soldi Trovati per terra Alle bande Di questa classe Benissimo Ecco a te tutti i soldi Per favore Non mi fare del male E ti restituisco Il birillo Adesso Ah no Il birillo Lo devo tenere io Perché così mi posso Sì sì Perché così mi posso Sedere al banco Dei birilli Speriamo di farcela Alla prima Anche se non ci ho capito Una mazza Finora Signorina Se mi può dare Un po' di distanza Sarebbe meglio Per la mia concentrazione No Vorrei che interferisca Fammi un esempio Allora Sono Questo Proviamo questa Sono morto Oddio Perfetto Sì Questo Intanto partiamo con questa Dai è quella Perfetto Ah posso rispondere Anche mentre parla Fortunatamente risparmiamo Quei dieci secondi Di tempo Proviamo questa Scusa Scusa Cos'è quello Chi Chi è il nuovo studente Ma dove se ne va Scappa Cazzo sì che scappo Dove scappo Posso Dove Dove vado Dove posso andare Ti prego Dov'è l'uscita Oddio Dov'è Dov'è il mio amico Qui Qui Ti prego Muoviti Ti prego Ti prego Perfetto Via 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 Non ho tempo Di leggere No No Tranqu No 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 Tranquilla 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 Non sto andando via Non sto andando via No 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 Cosa vuole da me Quest'uccello Cacca Cosa Ah no ma non mi fa nulla Amore Vieni qua Vieni Vieni qua Vieni Ok Ne devo prendere un altro Mi sa che li devo prendere tutti No Ti avevo preso bastardo Ti avevo Manneggia la miseria Dovrebbe essere l'ultimo quello lì che ho messo adesso No Ah ok Sono finiti Via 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 Ho visto le gambe Bastarde L'ho vista L'ho vista Oddio Meno male Meno male Ho visto le gambe No no non ci vado Non ho per nulla voglia di rifare tutto da capo Per carità Ok adesso devo stare fermo E quando ce l'ha storti posso correre Storgi gli occhi Oh porca puta Ho capito ma mi veniva addosso uguale Ma perché non li storge gli occhi scusa Hello Io dove devo arrivare Mi posso girare vero Scusa Ok devo entrare nella porta appropriata Di che cosa Di ho una tessera di che colore arancione era L'ultima tessera che ho raccolto era arancione Hello Ok cerchiamo sta tessera arancione Non ho fatto niente È lì Cazzo è lì Dai ti prego Dai risalutami Fermo Fermo Non faccio niente Resisto Sto resistendo Sto resistendo Ti prego Ti prego risalutami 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 Ho capito però Ho capito non posso fare una sega però Cioè come faccio io a capire il ritmo I tempi che ha sta lumaca del cazzo Sì Io so fermo Via via Io credo che nel frattempo Hai visto C'è un attimo Che rimane un po' immobilizzato No E credo che In quel momento lì Io possa muovermi ancora Credo Quindi proverò stavolta E dovrei riuscire Dovrei riuscire a pelo A A entrare nella porta Vediamo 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 Dai muoviti Ok Qui non mi dovrebbe vedere Quella continua a strusciare Oddio Che devo fare? Devo inserirsi così Ok